Felis merdia na director di AZV, señor Jacobs, na Dr. Van Tricht di HAVA, na Dr. Reinherk, na Dr. Leon, na den nomber di Ministerio di Minister di Turismo y Salud Publico, nos ta yama bosonan tur un felis merdia y bon bini den e conferencia di prensa aki, unda cu awe merdia ta bay tin un firma, ta bay tin un firmamento pa loke ta trata un colaboracion, acuerdo di colaboracion entre HAVA y ASHA, cu ta e Huisartsenvereniging Aruba y tambe Asociacion di Specialistanan di Hospital Arubano. Nos tin cu pidi un disculpa pa nos Minister di Turismo y Salud Publico cu n'e momentonan aki ta den Parlamento di Aruba tratando e begroting di aña 2024. Pero pa cu esaki, awe nos ta yama bon bini na tur profesionalnan den sala, na nos medionan di comunicacion cu ta hunto cu nos, y nos ta inicia y nos ta pasa palabra pa director di AZV cu ta bay elabora ariba tur locual e punto aki, e tematica awe di awe merdia. Bon dia, señor Jacobs, bon bini. Adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Bon dia, Sandra, bon dia tur esnan presente, medionan di comunicacion, e asociacionnan presente, IMSAN, bon tardi. Na nomber di Minister di Salud Publico, ta un momento cu nos ta bin hunto pa pa dos acontecimento sumamente importante. Y si nos mira 2023 cu ta yegando su final, Ministerio di Salud Publico ta mira atras riba un aña sumamente exitoso y sigur sigur un di e partenan mas exitoso di e aña akinan tabata e acuerdo di 6 di juli, e asina yama Zorgakkoord, caminda cu e stakeholdersnan den cuido a cera un acuerdo, caminda a base di e acuerdo akinan a identifica e areanan den cuido cu lo wordo fortifica e proximo añanan. Ademas tambe saliendo for di e principionan cu a wordo poni den e landspakket pa loke ta trata eficiencia y eficacia. Awe tardi nos ta nos tin dos acontecimento cu ta bay tuma lugar cual ta deriva directamente di e zorgakkoord akinan. E zorgakkoord ta pone base pa fortificacion di e cuido pa cu futuro y asina tambe percura pa den futuro nos por tin un sistema di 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 cuido cu ta keda financieramente pagabel pero tambe por por cumpli cu e demanda cu ta bay cu ta bay tin di parti di nos comunidad. E prome e acontecimento cu nos ta bay ta duna atencion awe tarde na dje ta e acuerdo di cooperacion cu ta bay wordo firma entre e Asociacion di Dokternan di Cas di Aruba y Asociacion di Specialistanan trahando na Hospital di Aruba y esaki ta bira hopi importante pa e parti di fortificacion di e prome liña pero tambe e bahamento di presion di e riba e presion riba e segundo liña di cuido na Aruba e proximo añanan. Porque esaki ora mi ta kere ta importante como se yama e actornan padilanti. Danki director di AZV señor Edwin Jacobs. Nos ta yama padilanti Dòkter Van Trek cu ta di Huisartsenvereniging Aruba. Feliz merdia, bon bini y adelante cu e parti di e di bosonan di Huisartsenvereniging. Bon tardi, Jesusor, bon tardi. Mi ta contento di ta para akinan awe. Ta considera awe un dia bastante importante pa nos como dokternan di cas, pero tambe pa e specialistanan unda nos ta bay firma un acuerdo unda nos ta delinea con nos ta bay traha hunto den e proximo añanan pa purba di mehora y mantene calidad di cuido na Aruba. Mi mester bisa cu tin cierto añanan caba cu nos ta ripara cu tin mehoracion cu ta posibel. Semper nos por brinda un miho cuido y nos a spreek af cu otro cu nos ta bay sinta hunto y wak unda e puntonan dificil ta. Nos ta bay colabora mas hunto, nos ta bay purba di target unda e problemanan den e cadena di cuido ta sinta y nos bay busca solucion pa yega na un cuido cu ta mas accesibel y nos ta spera tambe mas eficiente y menos costoso pa Aruba. Dus esey eigenlijk ta e, ja, eigenlijk e plan cu nos ta firma. Nos ta bay traha riba un par di protocol unda nos ta spreek af ki ora, por ehempel, un pashent ta wordo verwezen pa un specialista, tambe ki ora e specialista tambe ta dicidi cu ok, e pashent a wordo yuda y e por bay bek su dokter di cas. E dokter di cas ta keda e punto primordial unda e pashent por busca su ayudo prome y inderdaad tambe e punto unda e gastonan di cuido ta mas eficiente y menos costoso. Dus asina tambe nos ta purba di baha e listanan di espera di tweede lijn na hospital. Dor di mantené dus e kuido innesesario pafó di tweede lijn i mas den eerste lijn unda e dòkternan di kas ta bai hunga un ròl hopi importante. Dus ku esei ya mi ta deseá tur hende inkluyendo Asha, AZV, nos partnernan hospital i EMSAN hopi éksito den e próksimo aña i ya mi ta pasa e palabra pa mi kolega Randall Leon. Danki Dòkter Van Trigt pa e informashonnan aki kompartí awe mèrdia i adelante Dòkter Leon bon biní adelante ku e parti di bosonan den e proyekto aki. Ya, ya lokual ku mi ke bisa ta ku nos komo spesialista semper ta tin bon relashon ku nos dòkter di kasnan i pero e diferensia hoki ta ku dor di e e zorgakkoord nos ta bai focus riba kon nos por hasi e sistema na Aruba mas efisiente. I pa zorg pa e kostonan no keda subi subi, ya ku nos sa ku e populashon ta birando mas bieu, dus e kostonan ta bai subi. Dus pa beperk esei nos ta hopi kontento i ya nos ta wak e tuma algu komo serio pa pa nos traha huntu pa zorg pa e no bai fo'i man. Dus kontento pa firma awe. Danki Dòkter Leon pa e informashonnan aki kompartí. Awor nos ta yama e tanto e direktor di AZV, tambe Dòkter Van Trigt di Huisartsenvereniging Aruba, huntu ku Dòkter Leon, pa asina aki nos por bai presensiá e firmamento di e akuerdo di kolaborashon aki entre e Huisartsenvereniging, AZV, i tambe Asosiashon di Spesialistanan di Hospital di Aruba. Den momentonan aki nos ta kuminsá ku direktor di AZV, señor Edwin Jacobs, ta pone su firma. Pa asina aki siguientemente nos tin dòkter Van Trigt di Huisartsenvereniging Aruba. Pa asina aki nos por kompletá e akuerdo di kolaborashon entre e tres partidonan aki i nos ta haya asosiashon di spesialistanan. Asina ki aki ofisialmente e akuerdo di kolaborashon aki mutuo a keda firmá i asina aki Aruba por tin kada dia mihó kuido pa nos hendenan. Fuerte aplauso. Un bunita kolaborashon ku a keda firmá den nòmber di Ministerio di. Turismo y Salud Publico, Minister Dangui Oduber cu no por ta presente. Nos ta berdad sumamente contento di por a presencia esaki. Nos ta pasa palabra pa director di AZV pa asina aki nos por scucha e siguiente tema. Tabata sumamente importante e momento cu nos a caba di presencia cu nos ta mira for di e zorgakkoord cu a keda firma dia seis di juli. Bo ta kuminsá mira e proyektonan ku ta ku ta kuminsá sali, ku tin bai wòrdu ehekutá i na final di dia permití ku nos por fortifiká e e sektor di kuido. E zorgakkoord su su horizonte ta mas ariba término medio i largo i esei ta bira hopi krusial pa ku Aruba. E siguiente anunsio ku ta wòrdu hasí tambe ta un anunsio sumamente importante. E di un banda e tin e ta sali for di e vishon di Minister di Salú Públiko na momento ku el a perkurá pa introdukshon di e lei di Arubig. Arubig ta e registro di nashonal di Aruba kaminda tur profeshonalnan den kuido ta wòrdu inskribí. Ta bira e base, e Arubig akinan ta bira e base pa por sigui desaroyá e sektor di kuido pa Aruba i buska solushon pa e parti di profeshonalnan den kuido. Parti di e un un liña hopi hopi fuerte den e zorgakkoord ta e fortifikashon di promé liña i manera dòkter dòkter Van Trigt a bisa wor einan, promé liña ta bira krusial pa nos por mantené un sektor di kuido ku ta keda un sektor di kuido pa pagabel e próksimo añanan. I nos ta mira ku for di e zorgakkoord akinan Ta bin diferente proyektonan dirigí riba fortifikashon di e promé liña. I fortifikashon di e promé liña ta enserá perkurá pa formashon di e profeshonalnan nesesario pa bo usa den e promé liña. I awe mainta Dòkter Reinhard di IMSAN ta bai anunsiá un proyekto importante pa ku e fortifikashon di e promé liña akinan. Nos tin ya desde mas o menos dies aña kaba ku nos ta forma dòkternan di kas na Aruba mes den koperashon ku Universidat na di Amsterdam huntu ku hava i ku IMSAN. IMSAN ta e instituto ku ta perkurá pa ku edukashon akinan na Aruba. Y den cuadro di cooperacion entre Aruba y Hulanda a formula un proyecto cu awor aki nan ta bay amplia e accesibilidad na e e formacion akinan di dokter di cas, permitiendo tur tur basisarts, dokternan basico, general, cu ta inscribi den nos Arubig, acceso na e e estudio akinan. E ta un e ta un proyecto cu ta encera un inversion adicional di 5.6 miyon, di cual Hulanda ta participa cu 3 miyon y Aruba mediante AZV ta participa cu 2.6 miyon. Esaki ta bin adicionalmente caba riba e casi 2 miyon cu tur aña AZV ta aporta na e na e e formacion akinan di dokter di cas na Aruba mes. Pero pa tur e parti di contenido mi ta laga laga e palabra ora na Dòkter Reinhard di IMSAM pa informa nos comunidad. Danki. Danki señor Jacobs, director di AZV. Siguientemente nos ta haya palabra di Dòkter Reinhard di IMSAM. Bon dia, bon bini, adelante cu informacionnan den momento aki importante pa Aruba. Masha danki y na primer lugar mi ke felicita mi coleganan di Hava y di Asha cu e logro grandi aki ku ta bai ta e base di mehorashon, ampliashon di e kalidat i efisiensia di nos kuido pa nos hendenan kinan na Aruba. Dus un masha gran pabien. Na e mesun momento ta krusial pa elaborá riba kiko nos ta hasiendo ku e eerste lijn. Nos tin un gran problema na Aruba ku hopi di nos dòkternan di kas a disidí di òf stòp pa via di edat òf nan a disidí ku nan ta bai buska nan karièr den otro lugánan manera na Hulanda. Pero nos ta keda ku un tekòrt di dòkternan di kas. E posishon di dòkter di kas den nos sistema di kuido ta krusial. Nan ta e poortwachter i sin nan i sin ku nan por elaborá nan funshon komo debe ser, esei ta dunando e pashèntnan e atenshon ku nan mester, nos no por ferwagt ku e resto di e kuido ta bai sigui den bon lugá. Bisando esei, nos mester reenforsá nos promé liña di kuido. Loke nos a hasi den e último dies añanan ta ku nos ta leid op kinan na Aruba mes, dòkter di kas, i esei a demonstrá di tin un èkstra kalidat pasobra durante nan spesialisashon kaba nan a siña kompletamente kon e sistema di Aruba ta funshoná, nan ta kustumbrá ku e pashèntnan kinan i tur kos ta fihá riba nos sistema. E pashèntnan ta hopi kontentu ku e kuido ku nan ta haya via e dòkternan ku a wòrdu eduká kinan na Aruba i e asosiashon di huisartsen tambe ta hopi kontentu ku nan. Sabiendo esei, minister a buska pa manera di pone tur stakeholders hunto, AZV, hava, IMSAM, e spesialistanan na Hulanda ku ta yuda nos pa hasi e edukashon aki na Aruba pa yega na un akuerdo ku nos por tambe amplia e kantidat di basisarts arubiano preferiblemente ku lo bai apliká pa hasi e edukashon aki na Aruba. Dor di habri e toelating pa tur basisarts ku tin un Arubig, sea ku nan a studia na Europa i tin un big, sea ku nan a studia na e regio, sea Colombia, Costa Rica, sea Merka, sea Canada, ku ta rekonosí dor nos lei, nos por duna nos yunan di tera un mihó chèns pa partisipá den e spesialisashon. En kuadro di esei, asta nos tabata tin negosashonnan ku two i nos a haya un èkstra input, influx, finansiero pa den e próksimo añanan, 2024 te 2031, nos por lei top 10 dòkter di kas adishonal. Esei ke men ariba di loke nos ta hasiendo kaba ku ta aproksimadamente dos pa tres pa aña ku ta kaba komo dòkter di kas. Esei semper a wòrdu pagá kompletamente dor di AZV. Awor nos a haña un sosten pa habri e. posibilidad pa haya mas basisarts cu ta bin studia. Esey ta bay depende tremendamente di nos opleiders. Esey ta nan ta dokternan di cas cu tin un practica na Aruba. Y nos ta hopi hopi contento cu nos tin tanto apoyo di e grupo ey. Nos ta spera cu e grupo ey lo wordo amplia. Tin algun cu tin reto cu lo kier bira opleider, pero por ehempel e oficina di practica no ta suficientemente grandi pasobra bo mester tin un lugar special unda e basisarts por siña haci su trabou banda di e dokter cu ta trahando. Dus eseinan nos tin cu busca maneranan pa yuda eseinan tambe pa nos por echt ehecuta e plan completamente. Loke nos ta haciendo awo ta un campaña grandi pa zorg cu tur hende sa cu tin huisartsenopleiding na Aruba. Nos a descubri den e ultimo lunanan eigenlijk cu e hecho cu nos ta haci e huisartsenopleiding kinan na Aruba hunto cu Universiteit Amsterdam, UMC, no tabata asina conoci. Dus nos mester zorg cu e ta mas conoci bou di tur di nos studiantenan, tur di nos famianan cu tin un yu cu tin of un conoci cu tin basisarts y cu kier bira huisarts na Aruba. Esey ta bay cuminsa den e siman cu ta bin. Tambe nos ta exigi, demand di nos basisartsnan algun eis cu ta esencial pasobra e opleiding ta bay ta mayoriamente den Hulandes. Dus nan mester por lesa y skibi Hulandes. Nos nan mester tin un diploma di basisarts cu ta reconoci. Nan mester tin e Arubig pa nan por inscribi. Nos ta publica tur esakinan ampliamente den tur e medionan y nos ta verspreid e noticia via tur e medianan social cu ta posibel. Ta bay ta riba e website di IMSAM tambe pa nos zorg cu lo mas pronto posibel, pero sigur prome cu shete di januari nos tin tur e aplicantenan cu a manda nan solicitud pa bin na remarke pa un opleiding como huisarts na Aruba. Den e ultimo dies aña nos a leid op diesseis dokter di cas cu ta funcionando na Aruba, dos no a caba nan estudio y shete ta den opleiding den momento aki. Dus e ta un gran succes y tur mi precessors a haci un trabao tremendo pa logra esaki. Miembronan di HAVA, miembronan di Hulanda di universiteit cu a zet esaki op y tur e huisartsennan cu te awoki a participa den e huisartsenopleiding y nos ta hopi gradeci pa nan. Masha danki. Danki Dòkter Reinherk di IMSAM pa tur informashonnan kompartí aserka di e huisartsenopleiding di Aruba. Pa klausura nos ta yama señor Jacobs di direktor di AZV pa nos por skucha un un deklarashon di siere aserka di e bon notisia aki ku a keda presentá awe pa Aruba. Sigur sigur, manera menshoná, e zorgakkoord ta bira e base ku e próksimo añanan nos ta bai ta trahando na fortifikashon di kuido. Awe nos a hasi anunsio di dos akontesimentu sumamente importante, pero sigur e próksimo dianan i na komienso di aña tambe ta bai ta ripará kuantu akuerdo chikitu chikitu ta bai bin ku tur ta bai ta fortifikando e e akuerdo di e zorgakkoord akinan i e kuido. Esaki ta apenas e komienso di e ehekushon di e zorgakkoord pasobra e zorgakkoord aki ta sumamente importante pa futuro di kuido na Aruba i Minister di Salú Públiko ta para kompletamente su tras i ta perkurá tambe pa empuhá i stimulá pa e sektor keda yega na e akuerdonan nesesario pa nos por kumpli ku e zorgakkoord. Masha masha danki. Danki señor Jacobs, director di AZV. Asina aki nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa di Gobierno. Sigur den nomber di Gabinete Wever-Croes dos y Ministerio di Turismo y Salubridad Publico, nos ta gradici dòkter Van Trigt di Hava, director di AZV, dòkter Reinherk y tambe dòkter Leon pa tur informacionnan asina importante comparti pa e pueblo di Aruba ta den union ta logra pa sigui logra un miho calidad di cuido. Gradiciendo nos profesionalnan di sala, pueblo di Aruba, tur nos medionan di comunicacion presente, deseando bosonan tur un bon djaweps bendiciona. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad.